Salut tout le monde, c'est Béatrice, j'espère que vous allez bien. Je vous retrouve aujourd'hui dans un nouveau vlog. Nous sommes le jeudi 18 juin, il est 9h05. Nous venons juste de rentrer à la maison après avoir déposé Dana à l'école. Donc ce matin, tout s'est super bien passé. Bon, généralement, ça se passe très bien, hein. Mais non seulement elle était contente de retourner à l'école, elle était de bonne humeur, etc. Mais en plus, le réveil en lui-même s'est super bien passé parce que la nuit s'est super bien passée aussi. Si vous me suivez et si vous avez vu ma dernière vidéo sur mes 10 habitudes saines pendant la grossesse, eh bien vous savez qu'en ce moment le sommeil c'était compliqué. C'est-à-dire que pendant presque toute l'année scolaire, notre routine, notre organisation fonctionnait hyper bien. Et en fait là, depuis l'anniversaire de Dana à peu près, donc fin mai, début juin, les soucis ont commencé. Elle a commencé à donc, continuer de faire sa sieste à la maison comme on faisait depuis le début, mais à se rendormir parfois durant le temps calme de l'école. Puisque en petite section, ils proposent une sieste. Et donc, forcément, comme elle se rendormait parfois en classe, eh bien, le soir, elle ne dormait plus. Puisque Dana, si elle fait une sieste trop tard dans la journée, ou alors si elle fait une sieste trop longue, eh bien, elle ne dort plus le soir. Et en fait, je pense que tout doucement, là, à 4 ans, elle n'a plus besoin de faire la sieste. En tout cas, sa sieste devient délétère pour son sommeil de nuit. Or, on le sait, le sommeil de nuit est plus important que le sommeil de journée. La sieste, c'est vraiment là pour venir pallier à une nuit un peu trop courte. Et c'est très utile pour un enfant qui en a besoin, mais lorsque le besoin n'est plus vraiment là, au contraire, ça va être vraiment délétère, quoi. Et nous, c'est ce qu'on a constaté ces derniers temps. Donc c'était très compliqué. Du coup, elle s'endormait tard, elle n'arrivait pas à s'endormir. Et donc nous, on dormait plus non plus. Donc bref, ça devenait compliqué, même Zoé devenait compliqué. Et du coup, comme hier c'était mercredi et qu'il n'y avait pas école, eh bien on a dit avec mon mari qu'on allait essayer de ne pas lui faire de sieste, chose qu'on faisait déjà certains mercredis et certains jours de week-end ou de vacances. Ça nous arrivait de faire sauter la sieste et de toute façon on constatait déjà à l'époque que à chaque fois qu'on sautait la sieste, nos enfants s'endormaient super facilement le soir, ils dormaient mieux la nuit, il y avait moins de réveils nocturnes et se réveillaient de meilleure humeur le lendemain matin. Donc là, c'est ce qui s'est passé. Hier soir, on était au lit à 19h45 avec les petits loups. Zoé s'est endormie au sein en 5 minutes. Et Dana, elle a mis un peu moins d'un petit quart d'heure à s'endormir. Donc à 19h50, Zoé dormait. À 20h, Dana dormait. Et ce matin, Dana s'est levée d'elle-même, de très bonne humeur, à 6h du matin. Ce qui veut dire qu'elle a dormi environ 10 heures. Donc je pense que ses besoins à elle, enfin de toute façon j'en suis sûre, mes enfants à moi n'ont pas des gros besoins de sommeil en termes de nombre d'heures. Et je pense que Dana, clairement, elle a besoin de 10 heures, elle est peut-être 10h30, mais pas plus quoi. Avant, elle avait besoin d'un peu plus. Je pense qu'elle avait besoin d'environ 11 heures. Mais là, c'est en train de diminuer, j'ai l'impression, son besoin de sommeil. C'est peut-être aussi la chaleur, le soleil qui font ça, hein. Moi, je sais que j'ai plus d'énergie aussi à la belle saison qu'en hiver. J'ai plus besoin de dormir l'hiver. Donc peut-être que ça joue aussi sur elle. Mais bon, en tout cas, tout ça pour dire que je suis très contente parce qu'on a quand même mieux dormi cette nuit. On a retrouvé un rythme plutôt cool là. Maintenant, faut pas se leurrer, il y a école cet après-midi, donc on va quand même tenter une sieste tout à l'heure à la maison. Mais si jamais elle se rendort à l'école, ça va encore être compliqué. D'ailleurs, peut-être même que si elle ne se rendort pas à l'école, mais qu'elle fait la sieste avec moi, eh bien, ça va peut-être déjà être trop de sommeil pour elle, donc peut-être qu'elle dormira pas tout ce soir. On sait pas, ça on va voir. Mais d'un autre côté, si je tente pas la sieste à la maison, eh bien, elle va forcément dormir à l'école. Et là, on sait que ce sera fichu pour nous parce que la sieste à l'école, elle démarre trop tard, donc elle finit trop tard forcément. Pour Dana en tout cas, hein, je parle bien de Dana, chaque enfant est différent. Il y en a d'autres, ça leur convient hyper bien comme c'est, et tant mieux. Mais bon, bref. Tout ça pour dire que nous sommes très contents pour l'instant de la nuit que nous avons passée et de la matinée. Bref, du coup, là, mon mari est allé s'occuper des chiens et des poules avec Zoé. Je pense qu'ils sont en train de ramener des œufs parce qu'ils viennent de repasser dans la maison. Pour le petit programme du jour, je vais essayer de vous filmer une vidéo sur les cadeaux d'anniversaire de Zoé parce que je ne l'ai toujours pas faite. J'avais commencé, mais sans faire exprès, j'ai supprimé des plans, donc bref, je dois recommencer. Donc je vais vous montrer ça dans une vidéo. Là, je vais essayer de faire ça aujourd'hui. Je vais essayer de faire un peu de ménage, changer les draps, ranger un petit peu, voilà, nettoyer vite fait la maison. On est d'accord que cette chaleur, ça donne pas du tout envie de s'activer, mais bon, j'aimerais bien quand même entretenir un peu ma maison. Et puis, important, il va falloir qu'on nettoie la piscine. En fait, avec les pluies,
Elle s'était remplie d'eau, elle était toute sale, donc mon mari l'a vidée. Par contre, il l'a pas encore nettoyée. Il a juste nettoyé les jouets qui étaient dedans. Donc on va nettoyer la piscine et la re-remplir parce que là il fait super chaud. Il va faire encore jusqu'à 37 ce week-end. Enfin bref. Donc il nous faut absolument la piscine prête pour les enfants. Comme ça cet après-midi ils pourront jouer dedans s'ils veulent. Même si bon, Dana a l'air de dire qu'elle veut aller au parc pour pouvoir faire du vélo parce que c'est sa passion du moment. Mais c'est très bien. Du moment qu'elle bouge et qu'elle est contente, c'est super. Voilà, voilà. Donc pour le petit programme, et ma foi, je vous emmène avec moi dans ce vlog. Zoé, toujours aussi passionnée par ces puzzles des enfants. D'ailleurs, si jamais vous voulez la référence, parce que je les trouve super bien ces puzzles. Hop, voici à quoi ressemble la boîte. Je sais pas si je l'avais pas acheté sur le site Hop Toys. Mais vous pouvez le retrouver à plein d'endroits différents ou sur plein de sites différents. Mais en tout cas, ils sont top. C'est des vraies photos. Ça va de 3 à 6 pièces. Donc c'est super. Vous voyez là, ils disent pour les enfants de 2 à 6 ans, Zoé vient d'avoir 2 ans. Et ça, il maîtrise à fond, mais parce que ça fait un moment qu'il s'entraîne en fait. Donc maintenant, il les connaît bien. Et il les adore. Donc voilà, si jamais ça peut vous intéresser, je vous laisse faire une petite capture d'écran pour pouvoir retrouver. Et toi, tu dis bye bye? C'est trop mignon. Je vous ai dit récemment dans un vlog que Dana en avait un petit peu marre des flashcards pour réviser le son des lettres dans l'ordre et dans le désordre, ainsi que les nombres de 0 à 20 dans l'ordre et dans le désordre. Donc désormais, je ne fais plus les flashcards avec elle. Il a fallu que je trouve d'autres façons d'aborder ces notions-là, de les réviser, de les retravailler régulièrement, mais voilà, sous une forme différente. Donc, j'ai imprimé un loto des lettres. Vous l'avez vu ce matin, on l'a fait ensemble. Donc, ça lui permet de réviser le son des lettres et surtout de les réviser dans le désordre. Parce que c'est vrai que dans les flashcards, en fait, on faisait toujours dans le même ordre. Donc là, c'est sympa, à la fois pour changer un petit peu et à la fois pour bien réviser dans le désordre. Donc ça, c'est cool. Ensuite, j'ai imprimé un petit loto des nombres de 0 à 20. Un loto, pardon, non, un memory. Donc voilà, pour changer un petit peu. Mais j'imprimerai également un loto des nombres de 0 à 20. Pareil, c'est toujours pour pouvoir les réviser d'une autre façon, sous une autre forme. Et aussi pour qu'elles les apprennent bien dans le désordre. Voilà, qu'elles apprennent à bien les reconnaître en fait visuellement. Qu'elles sachent que ça c'est 17 et qu'elles le sachent parce qu'elle l'a reconnu et non pas seulement parce qu'elle sait que ça vient après 16 et que voilà, on les fait toujours dans le même ordre. Je pense que vous avez compris un petit peu l'idée. Après, on continue quand même de faire de temps en temps la frise numérique Montessori qui est là-bas au mur. Mais sinon, voilà, on travaille beaucoup dans le désordre désormais. Et pareil, pour les sons des lettres, j'ai imprimé quelques petites fiches comme ça, avec un son en particulier. Alors, j'en ai pas trouvé beaucoup, j'aimerais bien en trouver plus. Donc, on a, voilà, ici le son U. Elle a les 3 écritures différentes ici. Là, elle doit entourer la lettre quand elle la voit. Ensuite, elle doit entourer la lettre qui fait le son U dans chaque mot ici. Et ensuite, elle doit colorier les mots lorsqu'elle entend U. Et moi, je lui demande d'entourer encore une fois la lettre U lorsqu'elle la voit dans le mot. Voilà, donc là, et attention, là, c'est 2 exercices très différents. Elle doit colorier si elle entend le son U. Et moi, je lui demande d'entourer si son petit œil voit la lettre U. Donc, c'est 2 choses différentes. Parce que là, par exemple, vous voyez, on a bien la lettre U, mais on n'entend pas U dans fourchette. Bref, vous avez compris l'idée. En tout cas, voilà, c'est des petites activités très rapides à faire et que Dana aime beaucoup en ce moment. Donc voilà, ça me permet de travailler encore avec elle un petit peu chaque jour avant de l'emmener à l'école. Elle en choisit que une. Hein. Ce matin, elle a choisi le loto des lettres. Je lui demande pas d'en faire 15 si elle n'a pas envie. Mais voilà, on doit choisir une petite activité et après, on peut passer à autre chose. Elle est où la pyramide à base carrée? Ouais. Et elle est où la sphère? Bravo. Alors, si vous me suivez depuis longtemps, vous aviez été plusieurs à me demander des recettes de cuisine et notamment à vouloir que mon mari nous montre des recettes japonaises. Donc ce midi, on va manger des somen. Donc c'est des nouilles de blé, c'est ça? Comme ceci. Et elles se mangent froides. Ouais. Donc là, elles ont été cuites combien de temps dans l'eau? 3 minutes. 3 minutes dans l'eau. Et après, on les fait vite refroidir à l'eau froide. Voilà. Pour pas qu'elles surcuisent. Voilà. Donc on les trempe dans un bain d'eau froide et on les remue justement pour les rafraîchir le plus vite possible. Alors, il y en a qui rajoutent des glaçons dans l'eau. Mais... Ouais. Là, tu le faisais parfois. Ouais, parfois. Mais bon, là, ça marche aussi avec de l'eau froide et à remuer assez vite, quoi. Voilà. Et comme ça, après, on pourra les mettre même au frigo
Ok. Le temps de passer à table. Et là, elles sont déjà bien fraîches. Et elles ont arrêté totalement la cuisson. Donc c'est nickel. Et c'est trop bon. Je vous montrerai plus tard dans le vlog comment on fait la... Comment ça s'appelle le bouillon? Le tsuyu. Le tsuyu, c'est un genre de petit bouillon dans lequel on met les somen et on mange ça ensemble. Et c'est super bon, c'est hyper rafraîchissant en été, c'est hyper agréable. Donc je vous montre ça dès que mon mari le fait. Les pompiers. De quoi a besoin un pompier? Bon, il est 11h20, on va bientôt partir pour aller chercher Dana à l'école. J'ai eu le temps de passer le balai, on a fait 2-3 trucs, mais on s'active pas trop parce qu'il fait trop chaud. Et là, mon mari a coupé donc des oignons, c'est des oignons jaunes, je crois. Ouais, c'est ça, mais très très des fin. oignons jaunes parce que c'est ce qu'on avait chez nous, donc il les a coupés très finement. Il a pris de la ciboulette de notre jardin. Voilà. Et là, tu as mis un petit peu d'oignon aussi. Ouais, on va mettre dans les petits bols. Alors, dans ces petits bols-là, on va mettre le bouillon. Et dans un autre bol, donc plutôt là-dedans, je crois, on va mettre les somen, donc les nouilles là-dedans. Le bouillon ici, le bouillon qui s'appelle le tsuyu et que mon mari va préparer. C'est ça. Donc ensuite, on prendra avec nos baguettes des nouilles et on les trempera dans le bouillon avant de les porter à la bouche pour les manger. Et c'est le bouillon qui va vraiment donner le goût et ça va être super sympa. On va manger ça avec des petites chips d'algues nori aussi. Et un poulet qui est en train de cuire, mais je sais pas s'il aura le temps de cuire pour ce midi. Je l'ai mis à 11h, on mange à midi, donc 1h, je pense que ça suffira pas. Soit on mangera des parties cuites, c'est possible que certaines parties cuisent mieux que d'autres. Et on mangera le reste ce soir, on refera cuire. Soit on fera des œufs au plat. Pour le tsuyu, vous allez trouver dans les magasins un tsuyu déjà prêt. C'est un concentré, donc il faut toujours le diluer. Souvent, vous avez l'explication aussi traduite en français. Le nombre de volumes d'eau dont vous avez besoin, en sachant qu'on le dilue vraiment à la convenance de chacun. Il y en a qui le prennent pur, il y en a qui le diluent beaucoup plus, c'est vraiment comme vous voulez. Moi je sais que j'ai besoin de le diluer un petit peu quand même dans l'eau parce que c'est quand même pas mal salé. Alors, celui-là, j'adore, mais c'est salé. Alors moi ce que je fais, je mélange deux produits. On a le tsuyu qui est vraiment, alors vous pouvez le manger chaud ou froid, on peut vraiment faire les deux. Le tsuyu en fait il est à base de champignons shiitake. Ok. D'accord. C'est vraiment un bouillon qui a un très fort goût de champignon. Moi, j'aime bien y rajouter un shirodashi. En plus, lui, il est fait à base de sauce soja et de bonite et d'algues. Et j'aime trop ça. Un peu comme le furikake. Exactement. Et du coup, c'est le shirodashi qui va vraiment venir saler le tsuyu aux champignons. Et c'est le mélange de ces deux. Alors, vous pouvez aussi les trouver déjà mélangés, mais du coup, le mélange, et comme il est déjà fait, vous pouvez pas le doser. Alors que là, on peut vraiment doser la quantité de shirodashi qu'on met. Donc, si on veut plus avoir le goût de champignon, on peut. Ah, trop bien. Ouais, du coup, là, c'est vraiment chacun à sa convenance, que ce soit pour les goûts. Exactement. Pour la dilution dans l'eau, si on veut pas que ce soit trop prononcé. Exactement. Ça laisse vachement plus de liberté là-dessus. Et en plus, pareil, le shirodashi, on peut le diluer dans l'eau, évidemment, parce que sinon il est trop salé. Et l'avantage aussi du shirodashi, c'est qu'on peut s'en servir pour la soupe miso ou pour d'autres recettes. Ah, ok. Donc, en fait, on a une base pour autre chose qui peut servir, quoi. Donc, c'est l'avantage. Ouais. Allez, ça marche. Bon appétit! Itadakimasu! Itadakimasu! Alors, du coup, là, on a le poulet au four. Ici, on a les somen, donc les nouilles de blé. Dans nos assiettes, on a le petit bol de bouillon qui est prêt. On a vite fait des restes de poêlée pour les légumes, donc ça ira très bien pour aujourd'hui. Et du coup, on met directement dans le bouillon, ça on peut, ouais. Moi, je vais me mettre un peu de ciboulette, un peu de chips d'algues nori, même beaucoup, parce que c'est très bon. Et après, l'idée, c'est qu'on vient prendre un petit peu de somen ici et on les trempe avant de les manger. C'est ça. C'est pas chaud? Ça y est, on a eu le temps de vider, nettoyer et re-remplir la piscine. Zoé a son petit maillot de bain de la marque Le Phare de la Baleine. Je les aime beaucoup, ces petits maillots de bain. Ils sont très jolis et vous voyez, ils sont plus couvrants que les maillots de bain classiques. Donc là, ça vient couvrir un petit peu les épaules. C'est pas des combis intégrales non plus, mais c'est des petites combis shorts. Et ma foi, c'est déjà pas trop mal pour protéger du soleil. Les chapeaux Menimans, vous connaissez mon amour pour eux. Ils ont un tissu qui descend bien dans la nuque, qui protège bien la nuque du coup, et même un peu le début des épaules.
Il y a un genre de mini visière devant pour protéger un peu les yeux aussi. Et ce sont des tailles évolutives, donc ça dure longtemps. C'est du coton et chanvre bio, il me semble. Donc voilà, c'est trop cool pour la baignade. Je vais le laisser se baigner un petit moment au soleil, puis après on ira à l'ombre, parce que bon, même s'il est protégé, il ne faut pas rester trop longtemps non plus. Et du coup, on a installé la petite serviette et le petit pédiluve pour sortir. Je vous montre vite fait la taille de la piscine. Vous voyez, c'est pas immense, mais pour les enfants, c'est déjà très bien. Nous, ils sont encore petits, les nôtres, donc pour l'instant, c'est top. Seulement quand Lilia est là, elle peut pas nager, mais elle peut au moins se rafraîchir et c'est quand même le but premier de la piscine. Du coup, moi aussi, je me suis changée, j'ai mis mon maillot de bain, j'ai fait un chignon, je peux aller me tremper dans la piscine pour me rafraîchir, je retourne au soleil pour me sécher, bref, c'est trop bien. Ça fait vraiment du bien parce qu'il fait super chaud. Et même si c'est pas une grande piscine, je peux pas me baigner, enfin je peux pas nager dedans ou quoi, ça fait toujours du bien de se rafraîchir dans de l'eau fraîche comme ça. Donc on est trop content d'avoir ça. Goûter au parc, nous avons pris des cerises, des framboises, des myrtilles. Ce matin, on a changé les draps, on a mis les draps à laver. Ensuite, on les a étendus, du coup là, ils sont secs. Donc moi, je vais les plier. Et pendant ce temps, les petits loups font des activités puisque la baignade est finie. C'est difficile. Je crois qu'il va là. Ah non, c'est un autre bloc. Donc Zoé a choisi les petits blocs de cylindre Montessori. Et Dana a voulu faire des perles à repasser pour la fête des pères, c'est ça? Oui. Tu prépares un cœur pour papa. C'est trop gentil. Pour lui dire que je l'aime. Oh, c'est beaucoup trop mignon. Recoucou, il est 18h40. Ça y est, les petits sont douchés. Mon mari et moi aussi. Comme ça, nous sommes tous prêts. On va bientôt manger. Là, mon mari commence à couper les tomates mozza que l'on va manger avec le reste de poulet de ce midi. Je voulais manger les semaines, mais en fait, le truc, c'est quand même pas mal salé. Donc, j'ai pas envie que ça leur donne soif toute la nuit. Voilà, petit choix stratégique de parents. Éviter de donner des choses sucrées ou salées le soir. Il fait déjà bien assez chaud, donc ça donne soif. Si en plus on se tire une balle dans le pied, c'est pas la peine. J'ai une grenouille à côté de moi. C'est un cochon. T'es un cochon? Et ça fait rire ça, oui. Attends, je voudrais dire au revoir, du coup. Je vous montrerai vite fait le repas, mais je vais vous laisser ici parce que je n'aurai rien de plus intéressant à vous montrer. On va juste voilà, manger, débarrasser, brosser les dents, lire une histoire et puis coucher les petits loups. Tu n'as pas dormi à l'école aujourd'hui? Non. Et Normalement, ça pourrait bien se passer. Et tu me disais là, arrête petit chiot, tu es en train de parler. Petit chiot? Arrête petit chiot, je suis en train de parler. Demain, je vais peut-être faire une grasse mat, si Zoé me laisse faire. Parce que le vendredi matin, Dana, elle va à la piscine avec l'école. Et comme normalement, demain matin, il devait y avoir triathlon, donc pas piscine pour les maternelles. Mais que finalement, le triathlon est annulé, donc une séance de piscine va venir se greffer pour le plus grand bonheur de Dana qui adore aller à la piscine, que ce soit avec nous ou avec l'école. Et pour le plus grand bonheur de mon mari, eh bien, il va pouvoir accompagner cette sortie. Donc c'est trop génial parce que pour sa première année de maternelle, Dana, elle aura eu ses 2 parents pour la rentrée scolaire. Elle aura eu son papa au moins 1 mois lorsqu'il était en arrêt pour les trajets école. Et c'est arrivé 2-3 fois dans l'année aussi de façon un peu exceptionnelle en fonction des rendez-vous ou quoi. Ça a pu arriver. Et elle aura eu du coup une sortie scolaire avec chacun de ses parents puisque je vais moi aussi accompagner une sortie piscine mais le vendredi prochain. Sauf si c'est annulé parce que température trop basse ou météo catastrophique. Mais bon, ça m'étonnerait quand même. On va croiser les doigts. Bon, en tout cas, c'est trop cool. Je suis trop contente pour Dana et pour mon mari. Ça va être top comme matinée demain. Et bah, du coup, s'il l'accompagne... En gros, il va l'emmener devant le portail demain matin à l'heure habituelle. Ils vont partir directement en fait pour aller à la piscine. Donc mon mari va accompagner à la sortie. Et ils vont revenir à la même heure que d'habitude à 11h45.
Donc, c'est pas bien utile que Zoé et moi accompagnions Dana. Moi j'aime bien, hein, ça me dérange pas, ça me fait marcher. D'ailleurs, si jamais Zoé et moi sommes réveillés, bon, je pense qu'on ira quand même, on accompagnera jusqu'au bus, voilà, on fera un petit coucou à Dana. Et ce sera cool aussi. Ça me fera ma marche comme d'habitude. Mais si jamais je suis trop fatiguée, eh ben, je vais clairement pas me forcer à me lever parce que je ne serai pas très utile étant donné que voilà, après mon mari part avec Dana en sortie scolaire, donc c'est pas bien utile que je suive quoi. Maman, Donc autant faire une grasse mat. Ça veut dire que je voulais des caresses. Ah c'est ça. Bah alors je vais dire au revoir, comme ça j'aurai la main libre pour faire des caresses. Bref, donc j'espère que ce vlog vous aura plu. Si c'est le cas, mettez un petit pouce bleu. N'hésitez pas à booster la vidéo aussi, ça peut beaucoup m'aider. À laisser un petit commentaire également, à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas déjà fait. Je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à très bientôt dans une prochaine vidéo. Bye! De se réveiller. Ah, petit déjeuner. La Terre tourne. Il va au travail. La Terre tourne. Il va manger. La Terre tourne. Après, c'est l'après-midi. Il fait le goûter. La Terre tourne. Et regarde, il est déjà presque dans la nuit. C'est le soir. Là, il va dîner. Et ensuite, il va se coucher. Et passer. Bah, c'était pour te montrer qu'il finissait dans l'ombre. Mais pas grave.